Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Badung pacang nincapang malih kawéntenan fasilitas kesehatan antuk ngayahin krama rauh mangkin, Kabupaten Badung kauningin kantun kekirangan puskesmas. Kepala Dinas Kesehatan Badung, Dokter Made Padma Puspita maosang, paiketan dané kantun ngutsahayang negosiasi hibah antuk ngwewehin kawéntenan puskesmas. Rauh mangkin kauningin wénten 13 puskesmas ring Badung. Patutnyané, Badung muatang pawewehan malih tetiga puskesmas, inggih punika kalih puskesmas ring Kuta Selatan miwah asiki puskesmas ring Kuta Utara. Paiketan dané taler sampun nglaksanayang pendekatan majeng Universitas Udayana indik wantuan hibah. Tios ngrancang pawewehan kawéntenan puskesmas, Dinas Kesehatan taler sampun marencana pacang ngrenovasi kalih puskesmas, inggih punika Puskesmas Kuta 1 miwah Puskesmas Mengwi 1. Pangupaya inucap wantah matatujon antuk nambakin pikayunan kaon krama indik ayan puskesmas. Punika taler ngenénin indik rencana antuk nguah status puskesmas ring Abiansemal miwah Petang dados rumah sakit rauh mangkin kantun proses. Rumah sakit antuk tipe C inucap sida kawigunayang sadurung panguntat warsa 2023. Sakadi kauningin, Badung madué tiga puskesmas rawat inap, 10 puskesmas non rawat inap, 55 puskesmas pembantu, 265 apotek, 11 rumah sakit miwah 564 posyandu. Parwata Bali Post nguningayang.